amohela ntate Horeng ya ditaba. Ya leboha Kgoromatha. Ha re ke hle re utlwa ntate rona ekaba e sale o dula mono o sheba tshebetso o ithutile eng re nka dihwai mohlomong le bahlanka ba ntseng ba etsa mosebetsi o. Ya leboha Kgoromathabo. Ke le sebakeng se sena sona sena kgono jwale pejana go ne re ile ra hlaella hore motlakase o kgaohile jwale tshebetso e batla e ntse e emisitse empa ke rata hore hona jwale tjena ke se ke beha ho Basotho hore mona mo re leng hona teng Masianokeng ka borohanyenyane fela ho tropo ya Maseru motlakase o batla o kgutlile jwale mosebetsi o sontso o tswela pele Kgoromathabo ho tloha ke fihlile mona ke hlokometse hore ho ntso ho ngodiswa ho kena ka lenane ka mona ho ngodiswa mme jwale e se e ka ba dihwai tse ka bang tse tharo jwale tse reng re qetile ho ngodisa bakeng sa ho reka manyolo bakeng sa ho reka dipeo jwale re fetela kgubung ya motsemoholo Maseru mo re tlang ho lefella manyolo ana jwale re tsebo ho fetela mane setsing sa ona Hafoso hona ka mona ka Berea taba ya nngwe mona Kgoromathabo ke fumana hore dihwai tsena di seboko mme e se di seboko ha di fihla ka mona ka hare di fumana bothata ba hore jwale di bontshwa pompota ena eo di bontshwa mona ke mmapa wa masimo a tsona jwale o fumana hore e ba bothata Kgoromathabo ha di lokela hore di shebe di se di hlae masimo a bona ka hara mmapa ono ke hlokometse hore taba eno e nka nako e telele haholo jwale ba re basupisi mane ka hare ho metse ba phelang ho yona ba sentse ba entse mesebetsi ya ho hata masimo ana ba kenya ka hara lenane la masimo a dihwai tsena tse bolelwang jwale taba ena ya hore ha ba fihla mona ebe ba bontshwa mapa computing nete sale e senya nako taba eno e bile ya tihiswa ke bohlanka bona ba lekala ka mona ka setsing sa Masianokeng hore ho jwalo dihwai tsena di sitwa ho supa masimo a tsona ha di se di shebile pompota ya ona mmapa ona wa di sokodisa jwale e re nka nako taba ena Kgoromathabo ya ho supa masimo ke hlokometse hore e bohlokwa haholo hobane sehwai ha se fuwe manyolo fela ao se a batlang o fuwa manyolo ho shebilwe dihekere kapa maoto a tshimo ya hao di bile bohlanka bona bo boleletse hore ha re shebile boleng le maoto a tshimo ena ya hao o tla lokela hore o lefelle manyolo a bokana manyolo a makana hore ha o fihle fela o ikgethela hore ke batla manyolo a 500 bohlanka bona ke bona bo tataisang hore dihekere tsena tsa tshimo ya hao di o dumella hore o fuwe manyolo a boleng bo itseng jwale taba eno Kgoromathabo le yona ke bone hore e baraha mading a mpa ho na le bana le dibeke tse ka bang tse tharo ba ntse ba tsamona ba kgutla ba bang beke ya pele ba re motlakase o ile wa kgaoha ya ba lokela ho dula letsatsi kaofela ho fihlela ba kgutlela malapeng beke ya bobedi ba fihla mona ba kena lenaneng fela ba sita ho sebeletsa ka lebaka la lesisitheho lena ba bang ba bekeng ya boraro Kgoromathabo bekeng ya ba se ba ntse ba sena tshepo ya hore ba tla sebeletswa basadi ba tse fapakaneng Semonkong ke bone ba teng Ramabanta ke bone ba teng Mathache Thaba Bosiu le dibakeng tse ding ba bangata haholo jwale bana ba haufinyana Maserumon ho itse lona ha re le sebeletse ho hang kgutlela malapeng taba nngwe e kgolo Kgoromathabo ke hore dihwai tsena jwale di re lesisitheho lena ditlhaloso tsena tse sa utlwahaleng mo jwale re na le kgwao ya hore e sebe ba pusong ka jeno ba tshwarelletse metswalle ya bona dipere mona ba batla hore temo ena le sabula e tle e re siye ba mpoleletse hore beke tlang ke beke ya ho qetela hore ebe dipeo di kena mobung jwale ba hloma hore lesisitheho lena la mmuso Kgoromathabo la hore le ba sebeletse ba isho kwana ho thwe ba tlele mangolo ha ba fihla mona ba bontshwa pompota e nka nako e telele ba sa fetela kae jwale ba re mmuso e sebe o batla ho tshwarella metswalle ya bona hore ebe bona ba tla atleha ho kenya peo mobung e re hore ho sane ba tle ba kgutle ba se ba tlotla ba rekisetsa dihwai tsena
hai re tla utlwang gore mathabo taba eno re ntse re le gona mona re ile ga leka go letsetsa letona la temo ntate Thabo Mofosi ha re arabela gore mathabo o itse o ntse a le ka ntle go naga fela he o tla fana ka motho ya tlang go araba ditaba tsena re ntse re mo lebeletse gore a tle a re fe motho eo le gore yena o tla kena ka hara naga di tla hle di tlotla di tswa le yena ke gola ke ka bokgutshwanyane fela gore mathabo ka mo nka akaretsa ditaba tsena re tla re utlwa beng ba tsona ba di bua ka botebo tabeng ya gore ba na le dihwai di na le tshabo ya gore kapa pelaelo ya gore e kana ba ditulong ba hlile ba tshwarella ba bang go tlo le rekwa go bona ba re dihwai di re lemo tse ho ntse o sebetswa ba ba re gore mathabo ba maketse nko ho feta molomo goba ba re dipusong tse fetileng ke la tota le bona masuteng mane ke utlwile ba kulla mono tonakgolo ya meseng ntate Pakadi Thabo Tsitsiri ke utlwe boholo ba bona ba mo tkollang go ba re dipusong tse fetileng dipeo tse manyolo a ne a thehulelwa mabatoweng a thehulelwa ka hare ho metselemetsana ba hwe bimetse mane ba ne ba tla hore ba fuwe monyetla ho reka manyolo ana ebe ba se ba reka haufinyane taba eo pusong ena ba re ibima hobane ba lokela hore ba tle ba sero ba bang ba o keneng ke buisana le bona ba ne ba re ntate re tala le ho fihla mona rona setsing sa Temo Masianokeng re qala ho tla e sa le dipuso tsena di ntse di feta jwale ntho ena ya hore ebe ha di a iswa tlase kwana dikoporasing tlase kwana e re fitisa ho etsa mosebetsi e tlo re seisa temo ha ho a theolelwa ditshebeletso ho rona re lokela hore re ye ditshebeletsong taba eo e re raha mading a mpa hobane re boetse re sebedisa le ditjhelete tse ding ke ha ba e bua nkgono Mathabo taba eo tate e re se re tla di utlwa ha ba bang he ba tswa ka tsona hobane ke go utlwile mane lenaneng la masutsa ba ehlile dihwai di ile tsa beha ditaba tsa tsona ka mokgo wena o di behang ka teng jwale re se re tla utlwa ho sane ho se wena e ka ba reng gore Mathabo re lebile haholo le mohlomphe mthopise molo o fotse mona o batla manyolo o fotse mona o batla manyolo le wile nkgono wa utlwa diterekere tseo le beng ba tsona a leboha mme manyolo babedi pusana tswa ke ya ditshebeletso le bosebeletsi ba setšhaba mo Afrika FM